Овозможено од Пакомак, заедно за почиста животна средина. Kad smo snimali tu maskaru, čuvenu, i ona, Marina meni tada govori tekst. I sad ovog, oči su ti sumorne kao da si plakala, usne su ti umorne kao da si ljubila. Ne laži me, devojko, nisi ga prebolela, ostao je mali trag, koliko si ga volela. Ja kažem, top! To je Marina! To. Kaže, rekao, a refren? A refren, maskara odala te da si plakala do zore, maskara oči ti govore, maskara ako laže srce nikad neće oko, maskara pusti me devojko. Nemoj majke, ti ja ponavljam 5 puta maskara. Da, to ajde bre, šta zajebavaš, pa rasplakala se, razmazala je se snimke, sad ti sad hoćeš.